Иауз ақәа еиҳараӡакгьы аԥхасҭа рнаҭеит Гәдоуҭа ақалақьи араиони иахьаҵанакуа. Аҭыԥантәи аӡиасқәа 2 метрак инеиҳаны ихалеит, 350 ҩны аӡы рыҵалеит. Арыцҳара иахьақәшәаз аҭыԥқәа рахь иаразнак инеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Ацхыраара ҟарҵон Гәдоуҭа араион аиқәырхаҩцәа рыҟәша аспециалистцәа. Урҭ рымчқәа аназымха, уахь идәықәҵан Аҟәеи Гагреи ацхырааҩцәа ргәыԥ. Мышқәак раԥхьа иҟаз амш цәгьа ҟьаҟьақәа раԥырҟәҟәааразы аусурақәа шымҩаԥысуеи аԥхьаҟа иазгәаҭои ртәы ҳзеиҭеиҳәеит ҭелла ҳаиҿцәажәараан Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Акызаҵәык ақалақь агәҭа заҵәык убри иқәхеит акәымзар, егьырахь абас аԥхасҭа ӷәӷәаны ироуит ақыҭақәа, нас амҩақәагьы иххабалак аԥхасҭақәа ахьыҟалаз рацәоуп. Излауала, нас адуцәа шьыжьымҭан шаанӡа аоперативтә штаб изганы, ақыҭа ахадацәа ихабалак рызегьы адырра ҳарҭеит, иҟаз шыҟаз, ԥхасҭас ироуаз, нас аҽныҵәҟьа шьыбжьонӡагьы инаҳамгаӡеит, ацхыраара ӷәӷәаны иҟарҵеит, иашаҵәҟьаны абра иазгәасҭарц исҭаху абриоуп, абри МЧС ҳәа Аҟәантәи амашьынақәа ҳзаарышьҭит, ашҭақәа ҳәынҵәа хықәжьыз аӡәӡәароума, ҽакума, абас рызегьы ацхыраара ҟарҵеит. Абыржәы хгәыԥкны изшаны иҟоуп, убарҭ рызегьы ҩнаҭарцыԥхьаӡа инеины дус дефектный акт ҳәа убри иҟарҵо иаҿуп, аҭаҳцәа рыцҳара иақәшәаз убарҭ арзаҳалқәа рыҩуеит, нас убас Аҟәаҟа иаҳшьҭоу ҳәа абас планс иҳамоуп. Иахьатәи аамҭазы аусурақәа иабанӡанеихьоу? Аусурақәа фымцала рҽарыркәшоуп, ӡыла еиқәыршәоуп рызегьы, нас абни агәамсам аҷкәынцәа зхатә машьынақәа змаз роума, ҽаӡәума, дызусҭазаалакгьы аӡәгьы ихы иамеигӡаӡеит, Гагра иганы икажьны аҩны иныргаз аҳәынҵәоума, агәама, убри зегьы абас иқәганы аҿуп излауала. Иауз ақәаршҩы иахҟьаны Очамчыра араионгьы аӡхыҵрақәа ҟалеит. Еиҳаракгьы аԥхасҭа рнаҭеит ақыҭақәа Џьгьарда, Кындыӷ, Кәтол, Ҭоумышь аҳабла. Аӡы иҵнаӡәӡәааит амҩадуқәа. Иахьатәи аамҭазы араион аҿы амш цәгьа иахҟьаны иҟалаз аԥхасҭа аԥыхразы аусурақәа шцо аилкааразы ҳара ҳаҽимаҳдеит Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габелаиа. Ари амш цәгьа иҟаз, нас абри амҩаду иаӡәӡәаз, убраҵәҟьа амҩа ҵнаӡәӡәааит, нас аиҭашьақәыргылатә усурақәа мҩаԥысуеит, иацы иалагеит, нас аусқәа ари амчыбжь азы ихыркәшахоит. Егьыс Џьгьарда ақыҭа ацҳа ԥхасҭа анаҭеит, аха абри ацҳа ахызегь ҽнаӡәӡәааит. Уаҵәҟьа иара аӡыршьҭрагьы абри адамба ҳәа изышьҭоу аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥгатәуп, иацы Ҟәарахьчара антәи иаан иҟан, иахәаԥшит, хара имгакәа уагьы иахьа-уаҵәы иалагоит, избанзар ауаа зеиҭанымиааиуа убыс еиԥш ацҳа аахаун иҟоуп. Егьыс уаҳа аԥхасҭа џьаракыр иҟалама? Аԥхасҭа зауз анхацәа роуп раарыхрақәа, нас Џьықәреи, Карпыжә егьи иҟоуп аҩнқәа аӡы зыҩналаз Џьгьарда ақыҭа, аха макьана аԥхасҭа иҟаз аҵыхәанӡа ишьақәыргылаӡам, рацәакгьы нас уиаҟара амҽхакгьы ҭбааӡамызт, аха егьа ус иҟазаргьы аусурақәа цоит уи аганахьалагьы. Аҟәа ақалақь аҿы Ҷанбеи, Щегловеи, Агрбеи ашәҟәаҵааи рымҩадуқәа рҿы инхо ауааԥсыра 30 инарзынаԥшуа рыҩнқәа аӡы рыҩналеит. Иҩнагылаз еиуеиԥшым атехника, аҩнымаҭәа уҳәа ԥырхага анаҭеит. Иахьазы арзаҳалқәа реизгара иаҿуп аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Уи аус шымҩаԥысуа дазааҭгылеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Хымԥада, ацхыраара рыҭахоит, иҳалшо ала, уажәы арзаҳалқәа реизгара иаҿуп, шаҟа ԥхасҭа роуз, убри анаҩс, нас, ацхыраара рырҭоит, сара иахьынӡаздыруа, ацхыраарыда иаанрыжьӡом. Иҟаз амш цәгьа иахҟьаны ацәқәырԥа дуқәа иааргаз агәамсам ақыдқәа аҟәара иқәжьуп. Урҭ рықәгаразы Аҟәа ақалақь ахадара акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа амшын аҟәара арыцқьара нап адыркит. Ишыжәбо еиԥш, ари аԥсабара иҟанаҵаз аԥхасҭоуп. Ари аӡхыҵрақәа раԥхьа аԥшасрақәа аан ирацәаны, нас иааз жәбон, аҵлақәа рацәаны иканажьит, ахыбқәа хнаҳәеит, ақалақь аҿы аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит. Убри ҳшаҿыз иҵегь абри аӡхыҵра ҳзацлеит. Ари аԥша тлакә ҳәа иашьҭоуп, аԥша анасуа, ашьхақәа рҿы икажьыз аҵлақәа уажәраанӡа ақәа нхыҵ, ақәа иаман аӡқәа рыла амшын ахь иаанагеит, амшын хәыҷы-хәыҷла аҟәарахьы ақәыжьра иаҿуп. Абра ҩымш-хымш ҵуеит иаҿужьҭеи, иаха идрыцқьаз, иахьа иҵегь ижәбоит, агәам ықәнажьит абрахь, иаҟәымҵӡакәа аусура иаҿуп, амш иҳанаҭар, ҩымш-хымш рыла сгәы иаанагоит, нас, абри ижәбо агәамсам зегьы ықәганы ицқьаӡа иҟалоит ҳәа. Ари сара иахьатәи аамҭа схы иархәаны ааԥхьара ҟасҵарц сҭахуп ҳақалақь аҿы иқәынхо ҳауаажәлар рахь, абри асубботник ҳәа изышьҭоу, асабша акәзаргьы абас, рыҩнқәа ирыҩныҵны хәыҷык абра ацхыраара ҳарҭар иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит, ари ҳақалақь ауп. Саргьы убыс сахьынхо араион аҿы сгәы иҭоуп, асабша шәны сгәылацәа зегьы ирасҳәахьеит, абрахь аԥшаҳәахьы ҳааны иҳалшо ҟаҳҵарц, иаҳрыцқьарц. Амшцәгьа иахҟьаны аусура еиԥҟьеит Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан иқәгылоу аӡхагалагатә станциа. Уи ӡыла еиқәнаршәон Гәылрыԥшь араиони Синоп аҳаблеи. Астанциа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа иажәақәа рыла, астанциа аҟынтә аӡы зауаз ауааԥсыра амш иалагӡаны аӡы роуеит. МЧС рхы иархәаны, иаци, иахьеи, жәаци, пожарная машьынала аӡы рызнагара ҳаҿуп, шьыжьи хәылбыҽхеи, иахьа иашьымҭан аӡрыҭара иаҿуп. Еиҳараӡак нас проблема ахьыҟалаз аҩны аихагыла дуқәа ахьыҟоу уброуп. Ари частный сектор ҳа ҳзышьҭоу ан зхы иахәаз дыҟоуп, ҳаргьы ҳзыцхырааз аӡәы ыҟоуп, аха еиҳараӡак абри Агәыӡера апосиолок ауп апроблема дуқәа зауз. Урҭ анасосқәа жәацы иамхын. Уа ирыхьыз аӡы рыҵалан, аӡы анрыҵалоз, уа аоператор игәеиҭан, анцәа иҟынтә, иаҟәихит. Иаҟәимхызт, инацырҩыга игылон, аҩыза анасосқәа ара Аԥсны аԥшаара даара иаҳцәыцәгьоуп. Аԥсны иҟаӡам, нахьхьынтә иааугоит, ҳауа алагароу аамҭа ду ҳагоит, ҿыц аинвестпрограммала иҟаҵаз анасосқәа роуп. Уи иаҟәихын, уи аҟынтә имбылит. Аха аӡы анхала, иара ахыцәқәа нынӡа аӡы рҭын, уҩыза аӡы абас ихыҵуа сымбацыз, уаҳагьы ус сыздырам сара, ара кыр шықәса ҵуеит сыҟоуижьҭеи еибашьра ааилгеижьҭеи. Нас аӡы антәа, еимырхын, СВТ ааирган, иахьа асааҭ 12 шыҟоу, уҩыза агәыӷра ҳамоуп, асааҭ 12 рзыҳәан ирбаны иҳарҭап ҳәа. Ирбаны ианҳарҭалак, уа инаган, уи ақәыргылара уиаҟара аамҭа гаӡом, ахәылбыҽханӡа иқәыргылахоит, уаха аӡоушьҭра азыҳәан ҳманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳтәыла араионқәа зегьы имаҷымкәа аԥхасҭа роуеит, урҭ раԥыхразы аусурақәа цоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.